Оля! Туох буоллай? Тиис балыыһатыгар видеодоклад уста сылдьабын. Туох докладын этэҕин? Хайдах туох диэн интэриэһинэй идэ туһунан бүгүн биэриэхтээхпит умуннун да, экскурсияҕа ыытыахтара суоҕа дии. Дакылаат туһунан хайдах умнан кэбиспиппиний? Экскурсияҕа барбат буоллум. Кимий? Интэриэһинэй экскурсия быһыылаах. Халбаһы субуотугар бараатта. Эбэтэр хакалаат киинигэр дуу. Ол суолталаах үһү да. Оля барыа дии. Матроскун, арай эйиигин уһуллахпына? Мин туспуна? Эйиигин, пиэрмэргин дии. Пиэрмэр диэн олус интэриэһинэй идэ. Сөпсөһөбүн. Ол эрэн Таай Сүөдэр, солом суох, холодильник оҥоруохха наада, үүт буорту буолуоҕа дии. Идэҕэ бар уустуктар. Интэн интэриэһинэй туох баарый? Чэ, Матроскун, утары барыый. Матроскун, Оля дии. Чэ сөп. Таптал туһугар сөбүлэһэр буоллаҕым дии. Астык. Аха, бэлэмнэннибит. И саҕалаатыбыт. Фермер диэн олус интэриэһинэй идэ. Охсуллубут от, оҕуруот, бу харамайдары куттуур. Хайа, бу дугун аҕатый? Дакылаат устабыт саамай интэриэһинэй идэ туһунан. Интэриэһинэй идэ диэн үчүгэй, ол эрэн куоскаҕа туох сыһыаннааҕый? Туох диигин? Пиэрмэрдэттэн дойду аһылыгын хаачыстыбата тутулуктаах. Эһигиттэн хомурдуостар эрэ тутулуктаахтар. Почта таһар диэн баар. Дьэ, онно сытар интэриэһинэй диэн. Арай биирдэ тыатааҕыга биэнсийэ аҕалбытым. Тыатааҕыга? Хайдах? Ото хайдах? Аадырыска арай кэллим. Табаарыс Печкин, манна биһиги иллэҥэ суохпут. Таай Сүөдэр, Печкин устуохха. Тыатааҕы туһунан кэпсээтэҕинэ, биэс сыананы туруоруохтара. Оттон... Шарик, дьэ таҥнарыахсыт эбиккинэн. Тоҕо тута таҥнарыахсыт? Оннооҕор ыт өйдүүр. Ордугу талыахха наада диэн. Манна киһи талара да суох. Шарик, миигин уһул. Эһиги сыаналаах тэрили мээнэ-мээнэ тыытыман эрэ. Кини үчүгэй тас көстүүлээх, интэриэһинэй идэлээх дьон эрэ түһэриэхтээх. Э, аҕал эрэ. Э, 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 м, м, а. Хайдах буоллугут? Маннык тугу да уһулуом суоҕа дии. Бэлэмҥин? Барда. Почтальон диэн түҥ былыргы идэ буолар. Дьиҥнээх почтальон буоларга Элбэх өй ирдэммэт, атаҕын эрэ күүстээх буолуохтаах. кыылларга дьиҥэр өһүргэммэппин. Кинилэр өйдөрө кыра. Ол эрэн эн мин идэм туһунан куһаҕаны хаҥардым. Эйигин дуэльга ыҥырабын. Убай Печкин, Матроскун, ханнааҕы дуэль? Иккиэҥҥит туһунан дакылаат уһулубун да? Суох таай Сүөдэр, ким кыайыылаах тахсар, кини туһунан устаар. Таллыҥ да? Шарик, тугу эрэ гыныахха наада. Сөпкө таҕын таай Сүөдэр. Баатыл буолуон наада. Оннук. А, туох? Баатыл, ити аата туох дьикти тэрээһинэй? Бэйэ-бэйэҕитигэр эҕэлээх тыллары этэҕит. Ким ытаата, хоттордо. Мин бэлэммин. Куоскалар отой ытаабаттар. Бэлэмнэнин. Барда! Тоҕо пиэрмэр идэтэ олус чуҥкугуй. Тоҕо диэтэр кини күллэриттэн күлүмэн да күлбэт. Динозаврдар почтальоннары аһары өр кэтэспиттэр, ол иһин чуҥкуйан өлбүттэр. Тоҕо куоска пиэрмэр буолара сатамматый? Тоҕо диэтэр кини ынах үүтүн атылаабакка бэйэтэ иһэн кэбиһэр. Дьэ-дьэ, оттон чуҥкук почтальоннар сотору отой да сүтүөхтэрэ. Баһыылкалары дрон аҕалар буолуоҕа. Шарик, хайаатыҥ? Печкин аһынабын. Кырдьар сааһыгар үлэтэ суох хаалыа дии. Кинини дрон солбуйуо. Чэ, түксүү, Шарик. Ити оччо түргэнник буолбата буолуо. Салгыыбыт да. Бүттэ, түксү. Итинник буоллаҕына доклада суох хаалыам. Өссө экскурсията суох, Олята суох, ой, оливковай арыыта суох. Аа, оливковай арыы диэ. Эрдэттэн инник диэххин эһиги дакылаат, дакылаат. Ой, Бишкин, эн биһиэхэ үлэҕинэн кэлбитин да? Оо, арба, баһыылка баар матроскуну эйиэхэ. Эбэтэр дроннар кэлэллэрин күүтэҕин дуу? Ура! Холодильникпар саҥа тутаах кэлбиттий! Махтал! Бу тутааҕы мин сарсыарда эрэ сакаастаабытым. Эбиэт кэннэ номнуо кэлбит. Ол аата почтальон диэн олус түргэн уонна туһалаах идэ буолар эбит. Оттон пиэрмэр саамай минньигэс уонна туһалаах. Махтал буолун эһиэхэ, дакылааппар көмөлөспүккүтүгэр. Фермер, тугу да гыммат идэлээх. Почтаҕа таах олоруохтааҕар быдан ордук. Ха! Биир лампаны эрийэргэ төһө фермер наадатын билэҕин да? Таай Сүөдэр, миигин кэтээс. Былыр киби баҕар ытатыах курдуктар.